Prem Review presenting Sweet Tooth. Sweet Tooth hairiba movie sina aikoi doning level si sangsar sida virus ama laki. Virus asina maram moibana polok le bangang sing asi sanga gi saktam da loina polaki. Adu bangang sing asi sarkar asina faduna loina hard khibra natraga kan khibra haibsi film asi yangminara khaminara si. Sweet Tooth hairiba movie sina horpada khoida Dr. Nupamo okhoidu halei matam asida maki nupi asi Makoi sangsar si leiba virus asina na basina maram moibana maki nupi su mahana kanjanabagi gari amada hapchanduna pudun laklami madugi sumadakta makoi sangsar si leiba miyo singasi virus asi loi nadu leirami nakal amoromdana mu jangal amada janitor kaubu nupa amana maki masanupa gas asi pudun laklami mahana karigi masanupa asibu jangal asida pudun laklibano hairbasu maki masa asisu mimana dabida samagi sakton pokpoirami Makoi gumangang asibuni hybrid haina khangnariba sisu janitor lakliba jangal asida last man haina khangnaba army group amagi army kyamu laklami hariba army sing asina makoi gi city is the pol liba hybrid haina khangnaba angang sing asu father loin hatokla matungda angang sing asu makoi na lab to puduna test toromi makoi ni kari gi sum tawribano hariba su makoi gi sangsas the virus mam thor liba si masigumlaba sanga gi saktam manba angang sing asina tholibani haiduna Angang mayam sing asu makoi na father hard poirami nakal amorom do sung janitor na maki machanupa gas asigilonina jangal asida leba yum amaga dum leminarami janitor na karigi macha asi jangal asi thamlibno haribasu army sing asina father na bigoirami masig matungda makoi na jangal asi lerpasi chai aduki matik sanglami nong manubina ma muk janitor gi manakta nupa man laktuna janitor da nomoi tamlami adubu janitor na jam sauduna mangonda nomoi na tamlaklibanu pas ta sumna harami Nang yamna tuna maham masjid chakro hairami asina maram moibana hairibu nupa asi maham masjid chakirami masig matungda mu janitor amadi maki machanupa gas kalunina lakmata mastadi makoini leiriba sig mamada fencing ama leirami hairiba fencing asida ping machugi ribbon kyamu punnu leirami matamastadi janitor na loina khamangalami maham masjida army gi mil sing asina ping machugi ribbon pulam libigi arthadi janitor gi machanupa gas asi maham masjid leira haibagi Kiborami Asig matunga janitor na masanu pagas sa subu kanjanabagi jangal asi leiriba yum amagi manung changlalami amuksu janitor na masanu pagas sa sibu jangal asigi basement na leiriba ka asi thamlami janitor na kari ge sumna tawribano hairibasu jangal asi leiriba army sing asina janitor sub soina faduna har kharni haibi sumna toboirami asig matungdong janitor na masanu pagas ta sumna hairami nang maham asida ngahakta leiramu haiduna makti jangal tamna sakhirami Numidang waram joksolko matam astadi gasna maki mapasib lakpa ngairami adubu maki mapasa sungan halaklamde adubu ikhang khomdana mu maki mapana kana law makhon tarami asina maram moibina gasna hairibu yum masde kana chenthorktuna mapasib ngaijarami matam astadi maki mapasi maki mangatam changchalaklami adubu gasna mapado konsan matam astadi maki mapasi lemai do wanthakirami asigu mutungdung gasna solaba maki mapasi budi Kasida pusalaktuna phimna supirami matam masida gas loina khamangalami maki mapasi makoi city si leiba virus asin narab sikhanglami masigi matungda maki mapasi virus asin maram wabna maham asri sikhirami gas ki mapana sikra matung asida gas asi masa matumda lerami adubu gas asi angang oiba tarbasu jangal asida masa matumda leiba ngamlami nongmonomen gasna longdun hiblinga matam asida maki mamangda meb am lerami Adulai gasna hairiba map asida yengma matam asidi hairiba map asida yamna chawa u ma lerami masina maram moibna gasna map adu yawkiba u siu thiba laklami adulai gasna sum thirako matam asidi hairiba u si lerami hairiba u sida mu lap san ma jaglami asina maram moibna gasna sumna khalami u sida lap san jegliba asina takpadi u si gi makhada soidna karium pasam lerangani haiduna gasna takhaidu yengma matam asidi paksi masam lerami Adudem gasna hari paksi subu hangtokduna yengma matam astadi nupi amagi photo ama jawrami photo asig mathak tawmu Colorado city haina idu lerami amuksu gasna sunna khalami hari photo si mahaki mamana haina khalami tasingmudi nupi si scientist amani amuksu photo asig makhada poster ama jawrami hari poster se sumni rami SF4 hybrid hari basig arthadi photo asida leiriba address asida hybrid or bangang haibadi Gas kumlaba angang mayam lei hairi bangang sing asi maham aduda hida langthak fajana pijaduna chakchana thammi haibani masig matungda gasna maki mayumda halakla matung asida magna sumna khalami Colorado hairi city asida maki mamasi leire
masina maram oibana hariba city do mahakna soina chatke haiduna mayap kyamu jengjarami adu mahakti angang oibana maram oibana Koroda hariba city sida chapangalamde nongma numiram gasna jungle se thoroktuna mai myam thadoklami masina maram oibana maham masida last man gi army mew kyam laktuna gas sasiu faduna halaga haina toromi tanja astadi maham masida tomi ko bunupa ma laktuna mu gas pufari bunupa asu nomaina katuna hatoklami aduba tanja ase khudong chaba se gas na lawduna makti mayum tamna chenkirami masig matungda gas asi maki yumgi makha si lorkirami masig matungda muk tomi hariba nupa si gas ki marka laklami adwe tomi na mu gas ta sumna hairami nakhoi gumba sa amadi mi gi saktam oi bangang sing asi nakhoi ni section leyu mapan tholakanu kari gumba tholokpa tarbadi last man army gi myo sing na faduna soina hato khagane hairami adubu gas na muk tomi da sumna hairami aina karigi yumasi umbani tholo libuno haribadi aigi madu corona hariba city lei imana leiriba city chatuna aina imabu thinabagi yumasi dagi tholokpani harami adubu tomina mo anga asida sumna harami nangna hariba yumasi manung dagi amona tholokanu tholokba tarbadi army sing asina fadan soidana hat karni haiduna tomi di mahom asili chakhirami tomi na chakra matung dam gasu tomi gi matung inaduna kana chen laklami adure tomi na ungam sawduna gas sumna harami nangna karigi ai gitung inadun laklibano nang mahom asidagi yamatuna hangro hairami adubu gas namu tomi sumna hairami aina nang inatung karigi inadun laklibano hairabadi nangna muta mateng pangbiu aigi madu corona hairba city du leiribani nangna esibu imag manaka jahla matungda aina mohana nang inatung induna laklero hairami nakal amoromdanamu option pi mo akoi du hollei hairiba option pi sin leiriba sesu office amagi manungdani mahana karigi sumna leiribano hairbasu Makoi city si mapana le ribu sing asi makoi moham si lagliba virus asina maram obna loini sikirami adubu nupi city office sik manung dadum leiba si ngamdabna maram obna office sik mapan tholok matam mastadi makoi city si hang hang nu lerami mi loini sikibna maram obna masing mutung dong hairibu nupi sina yamna mallaba yuma madum lerami adubu nomunumina mamu hairibu nupi sina hairibu yuma si mapan tholok matam mastadi polang amagi manung da angang macha ma thingnerami Hairi bangang masa sesu hybrid group orami hybrid haibadi maham asida poli bangang sing asi makoi masa se sagi saktam orami amuksu angang asigi maming asi bandi karami masig matungda nupi asina angang asigi makhorsi payu matam astadi angang asibudi mahangna yam nungsijarami asina maram mabana mahangna sumna khalami angang asiu mahangna yoklagi haiduna khanduna yokhirami nakal amuramdana mu tomi amadi gas makoi ni sina gas ki mama siu thiba jangan tam laklami adubu numit tarpana maram mabana makoi ni si yangal si tungkirami nongalaku matam astadi tomina chana porakpa sing asi gasin loini chathok tu lerami asina maram mabana tomina jam sauduna gas ta sumna harami nangna karigidamak aina porakliba chana thangna sing si loina chathok libano asina maram mabana nang yamathuna maham asti chatkhro harami adubu gas sari bangang asidi sagi makok pan man maram mabana mahangna manam loina khamangalami masina maram mabana gasna tomi da sumna harami Yegune akoi mangna leiba yum masida sana thangna posak mayam leire yum masida chalu serami asigi matungda tomi amdi gasna haibu yum masida jorko matam masidi yum masida leiba myo kamana makoi ani sibudi polang amana phajan kirami adubu tomi amdi gasasi micham obna maram obna yum masida leiba myo singasin thadoktuna makoi mangna leiba sana thangna singasu pijarami makoi na saba thakpa loraga yum masida leiba nupa astamu tobina sumna hairami Hayeng nongala matungda aina nakoi yum masuk thadoktuna soina chatlagani hairami masig matunga tomina posai kharabu loichiling matam asida maki thabak ta hakpa te tu omabu yumbu sigi nupi sin urami asina maram obna nupi sina tomi da sunna hairami nangi thabak ta hagliba te tu du akhoi gi city si leidiba yamna fatraba last man hairiba army du ge group natra nanga si hairami adle tomina mu nupi sta sumna hairami hoi chumi nang hariba du akhoi last man hairiba army group asigi musing asi thaba asida tetu amam loina hai adu ai haujiti makhoi group adu yaudre itomna tongan tadun leiribini hairami amuksu tomina hairibu nupi sta sumna hairami gas hairibu nupa masa asi nakoi yumase thamlam lage nakoi na mahang asi fazanu yokpi hairami masig matungda tomina chatlagaina tawbu matam astadi gasna tomina jengjadun lerami tanja astadi last man gi army gi miyo kyamu mahom asi laklami amuksu miyo sing asina yumasig manungda hybrid or bangang haibade gas asi makhoi urami asina maram obna mu last man ga army miyo sing asina yum asi leiriba miyo sing sta sumna hairami nakoina yama thuna aikoida gas sai bangang asi pirak taba tarbadi
nakhoi gi mung manung gi miyo sing asi akhoi ni loina halaga ne harami masig matungda last man army gi miyo sing asina yum asig manung changlak tuna gas asibu halaga na tawpa matam astati army men gi group ki miyo sing maning dagi mu tomin laktuna nupa asibu di maham asta hatoklami masig matungda mu yumbu sina mu tomi da sum na harami nangna yama thuna gas sairi ba angang nupa masa su maham asti pudur sakro kari gu manang na gas asi yum asa thamlama tarwadi akhoi gi mung manung sing asi loina siragani harami masina maram wabna tomi su pai later duna gas asibu gari sita hapsan duna maham asti chatkirami nakala muram da khoi da doctor mu holei hairiba doctor asini film asita horokpada urkiba doctor adu matam asita doctor asina maki nupi asina nari virus asi hidamo pija duna control to bangamlami adubu doctor asinu maki nupi da sumna hirami nangi na sada pijari ba hidak sing asi hojikti loisilakle asina maram wabna aina hidak sariba nupi adu gi marak chatuna nangi chana bagi hidak aina mukta laurki gi haiduna doctor nupa asina hidak pu sariba doctor ahalu arba nupi sig marak laklami matam astadi ahalu arba doctor nupi asina doctor nupa sa sumna haraklami ai asi cancer na adun leirabani noma natraga noma da aina soin siragani adubu aina sikhiba tarabadi nangi nupi gi hidak saribasi saba ngamlaroi asina maram wabna hidak sabada changwa polam sing asi diary asta loina irabani nangna diary si bunamde pujaduna hida adubu nangna tumna sajaro hairami asina maram wabna doctor asina hairiba diary si logduna maki nupi gi mrakta laklami adude doctor asina maki nupi da sumna hairami haujikti nangna chana bigi hidak sing du aina loina saba tare adubu nangna chana bigi hidak si ai saba ngamloi karigi ngamloi rubna haribasu nangi hida adu saba matam aduda hybrid haina khangnariba angang group adugi organ kya amabu hida si sabda sinai adubu ainadi hybrid orba angang sing adu hatpa ngamloi hairami noma numidam doctor asigi nupi sina maki mapurubda sumna hairami ai ngasidi party amata yaurkhugi hairami adubu doctor asinadi maki nupi da sumna hairami nangi na sara chari hidak sing adu hojikti yamna chadrabanina nangi virus adu tamna tamna atopa mi da soina transfer tawba horalagani asina maram wabna nang party du chakhinu hairami adubu maki nupi nadi doctor asita sumna hairami ai karimda tawroi haiduna party yawba chakhirami adude doctor gi nupi sina party maham asi yorkuma tam astadi party maham asi lerma nupa amabudi doctor asigi nupi si masadi tholokpa virus asina maram wabna masa si cholalami matam astadi party si jawrba miyo sing asina hairiba nupa asi virus asi nare hapsi khanglami asina maram wabna makoi city asidadi virus narba miyo sing asi loina hatoklami madudagi mo virus narba nupa asi maham asira punchanduna yum asiga loina mai thadoktuna hatokhirami nakal amoramdanu railway station amada tomi amadi gas makoini na Colorado hairiba maham asira chatuna gas ki mama sif thibilaklami adu matam aste tomina gas ki makokta marks ama usanduna gas ta sum hairami aina nangi nakokta ublibasi maham asi leriba miyo sing asina nang asibu hybrid ni haiba angang asi khangdana bagini hairami amuksu tomina gas ta sum hairami nang maham asita ngakta phanlamu aikhoina corona hairiba maham da chatna bagi aina ticket amada kaklukhi hairami tomina ticket kakpa changkhra matung asitadi gas asidi railway station asidagi tholalami asina maram wabna mahak lami loina ngawrami matam astadi gas ki maningda biar kaubu nupi malaklami amuksu biar haidbu nupi sina gas ta sumna hairami nang aikhoi ge loina chakhra saiduna chalaga haina tabu matam astadi maham asa tomi laktuna gas asi mahang logduna makhoi ni mu lakba horami makhoi ni sum lakko matam asida gas asidi arapa hamda leiba manamu khangmana maram wabna mu tomi da bang sumna hairami aikhoi leiriba asigi nakanda hidak mayam leire hidak singdum du yenglu hairami adude tomi amadi gasna hari maham sin lakma tam astadi medicine mayam lerami masig matung da makhoi ni medicine asib laura ga hena tawbu matam astadi maham asida army chaglalami adubu army asinadi gas asi hybrid oiba angang dun haina khanglami asina maram wabna army asina maham astagi thoktuna police kama takthol ga hena tawbu matam astadi tomi na mo hariba army sibdu maham asta hatoklami asig matung da tomi amadi gas makhoi ni si train station asidagi kanna chenu lakma matam astadi army gi miyo kamanu makhoi ni se farami makhoi ni se far matung asida mu sagol ma hapchanduna jungle tamna pudu laklami adubu jungle asida leramba makokta marks kya upamiyo kamana gas amadi tomi sibdu kanbirami masig matung da marks ublabun miyo asina marks asi lakthok matam astadi tomi amadi gas bu kanbiri bisi atai kanam to iramde railway station da gas na thenarkiba biar haribu nupi se orami amuksu biarna makoi sing sta sumna hairami aikhoine leriba sangsa asidi
ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤ ꯀꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯐꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯍꯥꯔꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯁ ꯃꯦꯟ ꯑꯥꯔꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯒꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯂꯥꯁ ꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯖꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯣꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯄꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯅꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯦꯟꯗꯤ ꯀꯧꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯕꯦꯟꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌా ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯁ ꯃꯦꯟ ꯑꯥꯔꯃꯤꯒꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯃꯀꯣꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯈꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯍꯥꯔꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯣꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯁ ꯃꯦꯟ ꯑꯥꯔꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯍꯥꯔꯅꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯃꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯍꯥꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯕꯤꯍꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯤꯍꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯒꯁꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯒꯁꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯕꯤꯍꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕꯤꯍꯥꯔꯅ ꯒꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯒꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯁ ꯃꯦꯟ ꯑꯥꯔꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯚꯥꯏꯔꯁꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯏꯕ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯪꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯤꯖ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯤꯖ ꯀꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯀꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯁ ꯃꯦꯟ ꯑꯥꯔꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ
Nanga diary du phangba tarabasu hanubiduna selma hida adudi virus asi phanba ngamde adu baina hanubiduna iramba hida adug mathakta atop hidak polong ka hablaga hidak adu semlaba matungda aina sari hida adu sinaduna virus naraba miyo kyamabu phanba gami harami amuksu doctor asina sum nairami nangna karigumba yesu thadokba tarabadi nang hidak sabda ni mateng pangani harami masina maram obana mu army mako asina doctor amadi maki nupi sub thadokuna mahamase pudun sakirami nakal amoramdar mu opsa nupi asina mahana jokchaba bendi haribun pi masa asiga mayumda halakuma tamastadi makhoi mayum asigi fencing asida pink color gi ribbon kyamo kidun lerami masina maram obana opsa nupi asina bendi dasum nairami mahamasida pink color ki ribasi karigino haiba tarbadi aikhoine leriba yum asida nakhoigumlaba hybrid oiba angang kyama leire haibasi army sing asina khangkhre masina maram obana nakhoi sing si phaba laklagani hairami adude bendina mu mama da sum hairami adu oiba tarabadi ima aikhoi myam sing asi yamna thuna mahamasi thadok tuna chala serami asig matungda option pi sina mahangna loson thamliba hybrid oiba angang myam sing asibu tane namagi makhada puduna chakhirami nakal amaramnan tomi gas amadi biar makhoi omsina train mabu tongdun lakama tamastadi makhoina tongliba train asida last man army gi miyo kyama yawre apsi khanglami masina maram obana makhoi homna train asidi chongthaduna laklami makhoina sum lakama tamastadi yuma mathengnarami haibu yum asibani gasna thiba lakliba maki mamagi mami madu madudai gasna mu yum asigi thong asib thinduna maki mama asib kawjarami masig matungda gasna yum asig manunga changlak matam astadi gaski mamagi maruba malerami amuk sunu pisna mu gasta sumna haraglami nangi na madudi ngasidagi na sai kyagi mamangda nangbu thiba sakhibadagi halaktri harami amuk sunu pisna gasta soma piduna sumna harami hariba soasi nangi na mana aingonda pirambani nangonda pina bagi harami asig matungda gasna hariba soasi vlogduna mahamasi lairiba store siba hangtoku matam astadi store asig manungda gasna larik ama thengnarami hariba larik asig matakta gaski maming idun lerami tasingmude gas haibagi from di genetic unit series haibani masig matungdom gasna larik asibu hangtoktuna yengma matam asadi gasna loina khangmangalami gasna thiba lakliba mahaki mamane haina khanjariba asidi mahaki mama oiramde scientist nupi am oirami amuksu gas asi apokpo oiramde scientist nupi asina chemical kyam sinaduna gas asib sembo oirami asina maram oibana gas asi wakan jamna nungai tarduna yum asibu thadokuna chenkhirami amuksu matang asida khoida wari impusalei matau kramna gas asi semkhibno haibasi wari sina horpada khoida uhalei scientist nupi sina gas ki mapane haikhiba janitor hariba nupa asi makhoi ni si laboratory amada puna thabak tawminarami matam asida hariba scientist nupi sina janitor hariba nupa asida sumna harami aina hoji yamna aruba experiment ama tawri aina tawriba asi mai pakpa tarabadi aikhoi sangsa si yamna kanagani aduga maithiba taragadi aikhoi sangsa si khudongthiba kya nangadrubin hairami tanja asidi scientist nupi si marup amana mangona phone tawduna sumna hairaklami madam nanga tawriba test adu muhammad si lairiba army sing asina loina khangmana maram oibana aikhoi gi test tawbui posai sing adu loina khomjunduna pukhre hairami adubu nanga tawriba experiment adu de aina losan mana maram oibana army sing aduna pukhidre hairami masigi matungda scientist nupi sina yamna pakhaladuna janitor amadi makhoi ni lab asi tamna laklami matam asida scientist nupi sina janitor da mahanga test tawduna semliba gasairi banga asu piduna mawona sum nairami nangna yamna thuna gasairi banga asu puduna muhammad si thadok chakro karigum nangna anga asu pudaba tarabadi muhammad si leriba army sing asina soina hard khargani hairami asina maram oibana janitor na gasairi banga nupa macha asibu jangan tamna pudun lakhibo oirami tasengbudi gasairi banga nupa macha asi maku pokchaba kanamta leramde mahakti scientist nupi asina chemical kya musina duna sengkhibo oirami nakal amaramdana mu option nupi sina mahanglo losan thamlamba hybrid or angang sing asigi manaka lakam matam masitadi angang sing asi amata leramde tasengbudi angang myam sing asi makhoigi maham asi leriba army sing asina loina fadna pukhibo oirami adugu nakal amaramdam gasna asum lakam matam asida mahaki mamangda atekpa aeroplane lerami hairaba aeroplane asigi manung yawna leriba radio ship sinaduna mahangna army gi mako oriba general asida sumna hairami general ai huji atekba aeroplane asigi manakta lei nang maham asida lakpa yagani hairami masigi matunga tomi si gas ki manaka laklami amuksu tomi na gas ta sumna hairami ai nangona wari malige taw ai gi su nangum laba icha ama lerami
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯨꯗ ꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯥꯔꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯒꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯃꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯥꯔꯃꯤꯒꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯅ ꯈꯦꯠꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯥꯔꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯒꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯅꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯚꯥꯏꯔꯁꯄꯨ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯒꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯒꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯌꯥꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯕꯤꯌꯥꯔꯅ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯒꯁꯄꯨ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯤꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯅꯁꯨ ꯎꯠꯂꯒ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ